Świętowit był niegdyś naczelnym bogiem czczonym przez Słowian połapskich, niejakich Ranów, dawniej zamieszkujący gród Arkona na nadbałtyckiej wyspie Rugi, nieopodal Świnoujścia. Zaś co do pierwszeństwa Świętowita w słowiańskim panteonie, to bywają też opinie, że wcale nie znajdował się on na tak zwanym szczycie. Ponieważ wśród Słowian również i Veles miał podobny priorytet, lecz był on bogiem ludu, podczas gdy Świętowit był bogiem wojów i władców. Oczywiście w zależności też od przekazu, albo od początku jest on bóstwem naczelnym, albo w pewnym momencie dopiero nim się staje. I w ten czy inny sposób przejmują władzę po ojcu, bądź po prostu już ją posiada. Z kolei sam Świętowit porównywany był i nadal jest do Peruna Jarowita, a był on uznawany za Pana Niebios oraz Władcę Piorunów i patronował swym wyznawcom m.in. podczas wypraw wojennych, a na tę właśnie okoliczność jego atrybutem był niewiarygodny jak na tamte czasy bogato zdobiony miecz.